Amen. Amen. I'd like to welcome everyone to God's house. God's house is full of joy. Yes. So I thought you will clap your hands. Hallelujah. Express your joy. Hallelujah. So I believe you all can, when I preach, you can display the scriptures in English. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. I would like to thank our pastor, senior pastor, also for giving this opportunity to preach you. ඔබට අද කතා කරන්න මේ අවස්ථාව දුන්න පාලකතුමාට ප්‍රධාන පාලකතුමාට ස්තුතිවන්ත වන්න කැමැති இந்த சந்தர்ப்பத்தை கொடுத்த දාන பிரதான போதகருக்கு நன்றி செலுத்த விரும்புகிறேன். It's wonderful to preach the word of God. ඉතාමත් අරුමයි දෙවියන් වහන්සේ වචනය කතා කරන දෙවියන්ගේ වාක්‍යය பேசுவது மிகவும் අරුමයානது. It always not only will you, it will myself personally. ඒක සම්මිතම ඔබ පමණක් නොවේ මාවත් ඒක පුද්ගලිකව ගොඩනගන ඔබේ මාත්‍ර මත අද තනිකරට රියාද එලෙක මොරේ කට්ටිතලේ කොண்டு වරේ. So I'm going to preach encouraging myself. ඉතින් මම මාව යෝගිමත් කරගෙන ඔබට කතා කරන්න යනවා. එන්නේ උත්සාහපඩති நான் உங்களோட பேச போகிறேன். So we sang beautiful hymns. ලස්සන ගීත කිහිපයක් අපි ගායනා කළා. අලහාන පාඩල්களை நாங்கள் පාடினோம். His love, his words are unfailing. උන්වහන්සේගේ ප්‍රේමය උන්වහන්සේගේ ප්‍රේමය කවදාවත් පරාජය නොවේ. அவருடைய අன்பு தோல்வி அடையாதது. His promises are true. උන්වහන්සේගේ පොරොන්දු සත්‍යයි. அவருடைய வாக்குத்தத்தங்கள் உண்மையானது. You know, for a believer, for a Christian, ஒவ்வொரு கிறிஸ்தியானி அதேவன்ட்டு ஒரு கிறிஸ்தவ ஒரு பிலீவருக்கு every day is a walk of God. Walk with God. සෑම දවසක්ම දෙවියන් වහන්සේව ගමන් කරන දවසක්. ஒவ்வொரு நாளும் தேவனோடு கடந்து செல்கிற நடந்து செல்கிற ஒரு நாளாக இருக்கிறது. Every week there should be experience with God. இது සෑම සතියකම දෙවියන් වහන්සේ සමග අත්දැකීම් ඇති වෙන්නට ඕනේ. ஒவ்வொரு கிழமை தோறும் தேவனோட ஒரு சந்தர்ப்பத்தை ஒரு தேவனோடு நாங்கள் அனுபவங்களை நாங்கள் ஏற்படுத்திக் கொள்ள வேண்டும். Hallelujah. Hallelujah. That shows you God is real. එහි පෙන්වුම් කරනවා දෙවියන් වහන්සේ සත්‍යයි කියන එක. அதிலே காண்பிக்கிறது தேவன் உண்மை உள்ளவர். That shows you what Jesus said is true. එහි පෙන්වුම් කරනවා යේසුස් වහන්සේ කුමක්ද කිව්වේ ඒක සත්‍යයි කියලා. அதிலே காண்பிக்கிறது இயேசு என்ன சொன்னாரோ அது உண்மை என்று. So let me share the experiences which I had with God Almighty in the past week. ඉතින් පසුගිය සතිවලදී මාගේ ජීවිතයේ This very last week. මේ පසුගිය සතියේදී දෙවියන් වහන්සේ සමග මට තිබුණු අත්දැකීම මම ඔබ සමග බෙදාගෙන கடந்த கிழமையிலே எனக்கு தேவனோடு இருந்ததான உறவுகளை குறித்து நான் உங்களோடு பேச விரும்புகிறேன். So last week we came to the service and we left home and I found my daughter was sick. She was sick with cough. ඉතින් පසුගිය සතියේදී අපි සභාවට ආවා. අපි ගෙදර ගිය විටදී අපි දැක්කා ඇයට මගේ පුංචි දියණියට කැස්ස අධිකව කැස්ස මම கடந்த கிழமை நாங்கள் சபைக்கு வந்து போகும்போது மிகவும் கடினமான ஒரு இருமல் என் மகளுக்கு வந்திருந்தது. It was a severe cough. You call Canadian sickness, flu. ඒක කැනඩියන් ෆ්ලූ කියලා කියනවා. ඒක හරිම කැස්සක් அது ஒரு இருமலாக இருந்தது. You know, we don't accept flu, cough, sickness. අපි සාමාන්‍ය පිළිගන්නේ කැස් උන්න ඒ වගේ දේවල් ව්‍යාධිகளை நாங்கள் அதிகமாக ஏற்றுக்கொள்வது இல்லை. Hallelujah. Hallelujah. Because we believe the gospel, the good news of Lord Jesus. ඒකනම් යේසුස් වහන්සේ ගැන අපේ සත්‍ය සුභාරංචි අපි විශ්වාස නිසා இயேசுவின் சுவிசேஷத்தை நாங்கள் நம்புவதினாலே நாங்கள் இவற்றை நாங்கள் நம்புவது இல்லை. Because Isaiah 53:4-5 says Jesus not only took your sins, he took every sickness, weakness, distress,
you have or you are going to have. ඉතින් යේසුස් වහන්සේගේ වචනේ යෙසායා 53:4-5 කියන්නේ කුමක්ද? උන්වහන්සේ අපගේ පාපයේ පමණක් නොවේ අපගේ රෝග අපගේ වේදනා සියල්ල උන්වහන්සේ දරාගත්තා. අපිට පැමිණුණ ඉදිරියට පැමිණෙන්න යනවා වූ යெசாயா 53 அதிகாரத்திலே சொல்லப்படுகிறது. அவர் எங்கள் பாவங்களை மாத்திரமல்ல அவர் எங்களுடைய வியாதிகளை நோய்களை சகலத்தையும் தேவன் சுமந்து கொண்டார். எது எங்களுக்கு வந்திருக்கிறது வரப்போகிறது சகல நோய்களையும். Sickness is an enemy of God. දෙවියන් වහන්සේට ඒ රෝගය කියන්නේ සතුරේ வியாதி என்பது தேவனுக்கு முன்பதாக ஒரு சத்துருவாக இருக்கிறது. So John 14:13 and 14 says யோவான் 14:13 කියනවා யோவான் 14 13 14 வசனங்கள் சொல்லப்படுகிறது. Jesus says anything you ask in my name that I will do. යේසුස් මගේ නාමයෙන් ඔබලා කොයි දේ ඉල්ලුවත් මම ඒ දේ ඔබලන්ට දෙන්නේ මේ නාමத்தினால் நீங்கள் எதை கேட்டாலும் நான் அதை உங்களுக்கு தருவேன். Can you read it if you can display it? ඔබට කියවන්න පුළුවන් නම් කියවමු අපි. John 14:13 and 14. யோவான் 14 13 14 யோவான் 14 මාගේ නාමයෙන් ඉල්ලන කොයි දෙයක් වුවත් පුත්‍රයා තුළ පියාණන් වහන්සේ මහිමය ලබන පිණිස මම ඒක ඉෂ්ට කරන්නේ. ඔබලා විසින් මාගේ නාමයෙන් කොයි දෙයක් ඉල්ලුවත් මම ඒක ඉෂ්ට කරන්නේ. நீங்கள் என் நாமத்தினாலே எதை கேட்பீர்களோ குமாரன் இதா மகிமைப்படும்படியாக அதை செய்வேன். என் நாமத்தினாலே நீங்கள் எதை கேட்டாலும் அதை நான் செய்வேன். So as I know, Jesus has already healed cough. මම දන්න විදියට යේසුස් වහන්සේ ඒ කැස්ස උන්වහන්සේ සුව කළ ඉවරයි. நான் தெரிந்த அளவுக்கு இயேசு அந்த இருமலை சுகமாக்கி So I முடித்தார். took all the healing scriptures. Let me go faster. ඉතින් මම ටිකක් වේගෙන් යන්න මම හැම සුව කරන වචන හැම දෙයක්ම ගත්තා. நான் சுகமாக்கும் வார்த்தைகளை நான் எடுத்துக்கொண்டேன். I prayed over my daughter. මම මගේ දියණියට යාඥා කළා. நான் මගල දිවිතේ That cough, the root cause of that cough, that bacteria or whatever, virus or whatever that evil thing, coughing, that severe cough, troubling her sleep, stealing her sleep, stealing her health, I cursed it from the roots to die and disappear. Period. ඉතින් මම අනුර කරලා මම අධිකාරීත්වය අරගෙන මම කිව්වා මොනම මේ කැස්ස රෝගයට නිନ୍ଦ බාධා කරන මොනම දෙයක් වුණත් මේ සියල්ලම යේසුස් වහන්සේගේ නාමයෙන් බිඳ වැටෙන්න ඕනේ සම්පූර්ණ සුවය ලැබෙන්න ඕනේ කියලා நான் அதிகாரத்தை எடுத்து நான் கட்டளையிட்டு நான் சொன்னேன் எந்த வியாதியானாலும் எந்த இருமலானாலும் இயேசுவின் நாமத்தினாலே இவை நீங்கி போக வேண்டும் என்று. First day I tried. පළවෙනි දවසේ මම ඒක දැකලා முதல் நாளில் நான் அதை செய்தேன். Hours, I think. Hours for hours. So second day I tried. දෙවෙනි දවසේ try කළා. වෙනදාද நாளிலே try I பண்ணேன். came from work. நான் வேலை விட்டு வந்தேன். වැඩ කරලා මම ආවේ. Oh, but my wife said, මගේ නෝනා කිව්වා she encouraged me better you could have taken some medicine and given to her. ඉතින් මම ඇය මට උනන්දු කරා බෙහෙත් තරම් දෙමුණා කියලා. நான் மரம் எடுத்து கொடுப்போம் என்று சொன்னேன். Medicine is good, please do not misunderstand, but I want to focus, I want to have a difference between a believer and an unbeliever. මට ඕනේ වෙනස මම බෙහෙත් වලට මම විරුද්ධ නැහැ. மருந்து மாத்திரைகளுக்கு நான் விரோதம் அல்ல. நீங்கள் என்னை அண்டர்ஸ்டாண்ட் பண்ணுங்கள். ஆனாலும் எனக்கு வேண்டும் விசுவாசிக்கும் அவிசுவாசிக்கும் இடையில இருக்கிறதான வித்தியாசத்தை அதிர்வந்தியட பிரதிவந்தியட තියෙන වෙනස මට පෙන්වන්න කරන්න. This verse මේ වචනය is not going to come true for me that this is a lie. මේ වචනය මට සත්‍ය විදිහට ආවේ නැත්තම් යථාර්ථවාදී වුනේ නැත්තම් මේක බොරුවක්. இந்த வார்த்தை அது மாம்சமாக விட்டால் அது பொய்யாக இருக்கும். So the third day I took my daughter, she was sleeping, we cough, getting up, cough, sleeping, cough, getting up repeatedly. So I was next to her and I read this verse. And I read another two scriptures which says, a book of Revelation 1:5-6, it says, you don't have to read there, let's have time. It says, Jesus Christ has made me a king and priest
to the God himself. ඉතින් මේ වචනේ අල්ලාගෙන මම යාඥා කරන්න ගත්තා ප්‍රකාශ කරන්න ගත්තා ඒ වගේම එළිදර පහේ පළවෙනි පරිච්ඡේද 5 කියවන්න ඕනේ නැහැ ඒ වචනේ පවා ඒ රජුරුගේ වචන දෙවියන් වහන්සේ ස්ථිර කළා තියෙනවා කියලා ඒක පවා මම අල්ලගෙන ප්‍රකාශ කරන්න ගත්තා සෑම රාත්‍රියක් පාසා. The book of Ecclesiastes 8:4 says, where there is a word of a king, there is power. ඒ දේශනා කාර්ය පොතේ තියෙනවා රජතුමාගේ වචනේ යම් තැනක එතන බලය තිබෙනවා කියලා. So I was quoting these scriptures and I was commanding it. ඉතින් මේ වචන අල්ලගෙන මම අඬ කරන්නට I ගත්තා. was cursing it. මම අඬ කරන්නට To ගත්තා. die. ඒවා දුරු වෙන්න ඕනේ කියලා. විනාශ වෙන්න ඕනේ. The healing starts. සුවය ආරම්භ වුණා. God's word is true. දෙවියන් වහන්සේ වචනේ සත්‍යයි. Never ever give up. කවදාක පත්තර නායකවන්ට නැහැ. ඔරුණාලු කයි විලකුඩාද දෙවි මම උනන්දුවෙන්ම නැවත නැවත මම ඒ කුලම So I සිටියා. started maybe praying 10 o'clock or 9:30, I don't know. I was reading this scripture to God and I was cursing it. මම මේ නැවත වචනේ කියවලා ප්‍රකාශ කරලා මම ඒ දේ කරන්න පටන් ගත්තා. I hate sickness. මම රෝගයට විරුද්ධව කෙනෙක් නම් ව්‍යාධිகளுக்கு විරෝධමානව. Hallelujah. Hallelujah. We should hate sickness. අපි හැම කෙනාම රෝගයට එරෙහි වන්නට ඕනේ. ව්‍යාධිக்கு நாங்கள் எதிர்த்து நிற்க வேண்டும். Exactly at 3 o'clock. சரியாக 3 மணிக்கு හරියටම පාන්දර 3ට While keep on I was confessing. මම ප්‍රකාශ කරගෙන ඉන්න අතරේ நான் அறிக்கை செய்யும் I போதே started to realize that faith, it became a power. I felt the power is released. The cough, whatever is causing that cough, it's dying. මම දැක්කා මට ඇදහිල්ල තුල ඒ ඇදහිල්ල නැගීනවා ඒ ඇදහිල්ලෙන් ප්‍රකාශ කරන ඒ ප්‍රකාශනය තුල ඒ කැස්ස දුරවන එක මම දුතුවා. The faith in this scripture got manifested. මේ වචනේ තියෙන ඇදහිල්ල ඒ ක්‍රියාවට දාන්න ඒ කියන්නේ ඒක නිරූපණය වන්න පටන් ගත්තා. වාර්තයේ இருக்கிற வல்லமை அது வெளிப்பட ஆரம்பித்தது. After by 3:10 she started sleeping without any irritation. 3:10 වෙද්දී කිසිම ආරවුලක් නැතුව ඇය නිදා ගන්නට යෙදුණා. මොකද පස්සේ සන්ධ්‍යාව උරු ඉරුමන Praise Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Experience Amen. with Christ. ක්‍රිස්තුස් වහන්සේ සමග අත්දැකීම ක්‍රිස්තුවෝடு கூட ஒரு அனுபவம். Amen. Hallelujah. Hallelujah. God's word is true. දෙවියන් වහන්සේගේ වචනය සත්‍යයි. దేవుని வார்த்தை சத்தியமானது. When we persist and persevere, we will see the glory of God. අපි උනන්දුවෙන් ඕනෑකමෙන් අල්ලා ගත්තී අපි දෙවියන් වහන්සේ මහිමේ දකිමු. நாங்கள் வேண்டி நாங்கள் அதை உற்சாகமாக பிடித்துக் கொள்ளும்போது தேவனுடைய மகிமை காண்போம். Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. நன்றி. Thank ஸ்துதி you, சுவாமி. Lord. ஸ்துதி சுவாமி. Lord. நன்றி ஆண்டவரே. Thank you, Lord. நன்றி ஆண்டவரே. நன்றி. Thank you. நன்றி அப்பா. Thank you. நன்றி சுவாமி. Amen. Hallelujah. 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 John, Yes. this is one of the experience I had. මේකත් මට තිබුණ එක අත්දැකීමක්. Let me tell you another one. මම තව එකක් ඔබට ඉන්නර අනුභවத்தை உங்களுக்கு When சொல்லுவேன். I read John 17:23, මම යොහාන් 17:23 කියවද්දී යොහාන් 17:23යි நான் வாசிக்கும் போது John 17:23, යොහාන් 17:23 I understood a special truth. මම විශේෂ සත්‍යතාවයක් මම දැකගත්ත විශේෂமான ஒரு சத்தியத்தை நான் அறிந்து கொண்டேன். Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. ස්තුති John ස්වාමී. 17:23. යොහාන් 17:23 යොහාන් 17:23 Hallelujah. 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 එසේ කලේ මා විසින් මා ඔවුන් තුලෙහිද ඔබ මා තුලෙහිද සිටීමේ ඔවුන් ඒකත්වයට පැමිණෙන ලෙස පැමිණෙන පිණිසත් ඔබ මා යමු බවද මට ප්‍රේම කළා මේ ඔවුන්ට ප්‍රේම කළ බවද ලෝකයා දැනගන්නා පිණිසත්ය. Hallelujah. ஒருமைப்பாட்டில் அவர்கள் தேறினவர்களாய் இருக்கும்படி என்னை நீர் அனுப்பினதையும் நீர் என்னில் அன்பாயிருக்கிறது போல அவர்களிலும் அன்பாயிருக்கிறது உலகம் அறியும்படிக்கும் நான் அவர்கள் நீர் என்னில் இருக்கும்படி வேண்டிக் கொள்ளுகிறேன். Amen. Hallelujah. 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 Please understand.
කරුණාකරව තේරුම් ගන්න ඕනේ. தயவு செய்து நீங்கள் அறிந்து கொள்ள வேண்டும். There is a different for us who believers and there is a different for unbeliever. අපට අපි අදහන අපිට අදහ නොගන්න අයත් අතර වෙනසක් තිබෙනවා. விசுவாசிகளாகிய எங்களுக்கும் விசுவாசிக்காதவர்களுக்கும் இடையிலே ஒரு வித்தியாசம் இருக்கிறது. அதை நீங்கள் அறிந்து கொள்ள வேண்டும். I read in my Bible. මම මගේ බයිබලයේ කියුවා මම වේදාගමතේ වාසිතේ Joseph in the Old Testament had special favor from God. යෝසෙෆ් කියන තැනැත්තා පරණ ගිවිසුමේ ඉන්නා වූ විශිෂ්ට කරුණාවක් දෙවියන් වහන්සේගේ ලබාගත් පළේ පාටිலே யோசேப் என்றவர் தேவனிடத்திலிருந்து விசேஷித்த ஒரு கிருபையை பெற்றார். He was a servant, he was working for Potiphar. ඔහු එවල පොතිපර යටතේ වැඩ කළා වූ එක ආසෙත් அவர் போத்திபருக்கு வேலை செய்ததான ஒரு வேலைக்காரனாக இருந்தார். He is a government official. ඔහු එවල ආණ්ඩු බලකාරයෙක් කෙනෙක්. Amen, hallelujah. Hallelujah. And this unbeliever saw God was with Joseph. ඉතින් මේ වගේ තවත් එක්තරා ඒ දොහැදලිකාර මිනිහෙක් දුටුවා யோசேப் සමග දෙවියන් වහන්සේ සිටියා කියලා. ஒரு අවිශ්වාසී කණ්ඩ கொண்டான் யோசேப்போடு தேவன் இருந்தார் என்று. Whatever Joseph, he put his hands into God's success. කොයිලෙකන අත දැබුවත් දෙවියන් වහන්සේට සාර්ථක කරා. Amen, hallelujah. Hallelujah. Joseph, Potiphar, unbeliever, he just go with his physical eyes. யோசேப் Joseph ඇමතිස්සම සාමාන්‍ය එයාගේ physical eyes වලින් භෞතික ඇස් වලින් තමයි එයා බලන්නේ. Hallelujah. Potiphar அவன் அவிசுவாசி சாதாரணமாக கண்களினாலே அவர் பார்த்து தான் காரியங்களை நம்புகிறவர். ඒ පොතිපර සාමාන්‍ය භෞතික ඇස් වලින් දැකලා තමයි කරුණු කාරණාවන් විශ්වාස කරන්නේ. And this guy he saw through his physical eyes that God was with Joseph. ඉතින් මේ මිනිස්සයා තමාගේම ඇස් වලින් දුටුවා දෙවියන් වහන්සේ யோசேப் සමග සිටිනවා කියන එක. இந்த மனிதன் தன்னுடைய கண்களின் ஊடாக பார்த்து அறிந்து கொண்டார் தேவன் யோசேப்போடு கூட இருக்கிறார் என்று. There's a special favor was following him. විශේෂ කරුණාවක් ඔහු අනුගමනය කළා. විශේෂිත කිරුබය அவனை பற்றி பிடித்துக் கொண்டிருந்தது. Joseph became a successful man. யோசேப் என்ற சார்த்தக தியூர் மனுஷியக்குனா யோசேப் நல்ல ஒரு செழிப்பான மனிதனாக மாறினான். Amen, Hallelujah. hallelujah. A challenging verse. ඒක ලොකු අභියෝගාත්මක වචනයක්. What about you? සවාலான வார்த்தை. What about you and me? நீங்களும் நானும் எப்படியாக இருக்கிறோம்? ஒபாய் மம்மாய் கோய் வகை. When you and me go to a workplace, can people see Christ favoring me? ඔබයි මමයි වැඩ කරන යද්දී මනුෂ්‍යයන්ට දකින්න පුළුවන් මේ විදිහ දෙවියන් වහන්සේ කරුණාව අප මත තිබෙන එක நானும் நீங்கள் வேலைக்கு போகும்போது மனிதர்கள் பார்க்கக்கூடியதாக இருக்குமா தேவனுடைய கிருபை எங்கள் மீது இருக்கிறது. Can people see whatever you do is getting successful? ඔබ කරන සියල්ල සාර්ථක වන එක මනුෂ්‍යයන්ට පෙනෙනවද? நீங்கள் செய்வது நீங்கள் அது ஆசீர்வாதமாக மாறுகிறது என்பதை மனிதர்கள் காண்கிறார்களா? Can people feel that when you get into your work, office place or your school, wherever you go, a peace is following? දෙවියන් ඔබ යම් තැනකට යද්දී යසම් සමාදානයක් ඒ ස්ථාන ඇති වෙන එක ඔබ අවට ඉන්න මනුෂ්‍යයන් දකින්නවද நீங்கள் ஒரு இடத்துக்கு போகும்போது அந்த இடத்துல ஒரு சமாதானம் இருக்கிறது என்பதை உங்களை சுற்றி இருக்கிறவர்கள் அடையாளம் கண்டு கொள்கிறார்களா? See how the evangelism goes. இப்படியாகத்தான் சுவிசேஷம் பரவுகிறது. விசேஷமா சுபாரஞ்சிய පැතිරෙන්නේ. The presence of God. දේව අභිමුඛය දේවனுடைய சமூகம். The time you spend personally with God Almighty. දෙවියන් වහන්සේ කියන සර්ව බලධාරී දෙවිඳුන් සමග ඔබ ගත කරන ඒ පුද්ගලික කාලය நீங்கள் தனிப்பட்ட ரீதியாக சர்வ வல்லமையுள்ள தேவனோடு செலவழிக்கிற அந்த நாட்கள். The fellowship and the openness you spend with God. දෙවියන් වහන්සේම ඔබ ගත කරන්නා වූ ඒ පුද්ගලික සමගතාවය ඒකත්වය. And when you meditate
His scriptures. ඔබ දෙවියන් වහන්සේගේ වචනේ භාවනා කරලා நீங்கள் தேவனுடைய வார்த்தையை தியானம் பண்ணும்போது Memorize the scripture. දෙවියන් වහන්සේගේ වචනය ඔබ කටපාඩම් කරලා මනන செய்யும்போது And you long to see the scriptures come true in your life. ඒ වගේම ඔබ පිපාසෙදී මේ වචනේ මගේ ජීවිතේ මාංශවත් වෙන්න ඕනේ කියන එක ඔබට පිපාසයක් ඇතිවෙදී ඔබ நீங்கள் வாஞ்சைப்படும்போது இந்த வார்த்தை என் வாழ்க்கையிலே பலிக்க வேண்டும் என்று Really, people will see Christ in you. එහිදී තමයි கிறிஸ்துஸ் වහන්සේව මනුෂ්‍යනගේ ජීවිතය දකින්නේ අංගේ தான் கிறிஸ்துவை உங்கள் வாழ்க்கையிலே மனிதர்கள் காண போகிறார்கள். Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. ஸ்துதி சுவாமி. Thank you, Lord. ஸ்துதி So சுவாமி. if you need success, if you need success, ඔබට සාර්ථකත්වයක් ඕනේ නම් you can believe in Jesus Christ. ඔබ இயேசு වහන්සේව විශ්වාස කරන உங்களுக்கு ஒரு செழிமை வர வேண்டும் என்றால் இயேசுவை நம்ப வேண்டும். Walk with Him. அவரோடு நடக்க வேண்டும். උන්වහන්සේව ගමන් කරන්න. You will walk in the protection and His favor. ඔබ උන්වහන්සේගේ ආරක්ෂාවත් එක්කම දයාව තුලම ගමන් කරයි. பாதுகாப்போடு மாத்திரமல்ல கிருபையை பெற்று நீங்கள் நடந்து செல்வீர்கள். Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. ஸ்துதி சுவாமி. Thank you, Jesus. ஸ்துதி இயேசுவே. When I read this scripture, මම මේ වචනය කියවද්දී நான் இந்த வார்த்தை வாசிக்கும் போது I was so touched. මම බොහෝ ස්පර්ශ කරන ලැබුවා. තොඩපට්ටේ. I felt, oh, I'm greatly protected. මට හිතුණා මම විශිෂ්ටව ආරක්ෂාවක් ලැබුව කෙනෙක්. நான் උணர்ந்து நான் பெரிதான ஒரு பாதுகாப்பை பெற்றவன் என்று. No need to worry. කිසිම දෙයකට කනගාටු වෙන්න ඕනේ නැහැ. ඔක්කොම කවලේ තේරෙන්නේ. Not to be sad. කිසි දෙයකට කමස්සල්ලක් ඕනේ. එතකොට නම් කවලේ வேண்டாம். This verse is saying, මේ වචනේ කියනවා இந்த வார்த்தை சொல்லுகிறது God loved Jesus, He loved me and you. යේසුස් වහන්සේ දෙවියන් වහන්සේ යේසුස් වහන්සේ ප්‍රේම කළා මෙන්න උන්වහන්සේ ඔබට මට ප්‍රේම කළා. යේසු தேவன் இயேசுவை நேசித்தது போல உங்களையும் என்னையும் நேசிக்கிறார். Can you believe it? அது விசுவாசிக்க கூடியதா இருக்கிறதா? இத விசுவாස කරන්න පුළුවන්ද? God loved Jesus, He loves me. දෙවියන් වහන්සේ යේසුස් වහන්සේ ප්‍රේම කළා මෙන්න මට ප්‍රේම කරන தேவன் இயேசுவை நேசித்தது போல என்னையும் நேசிக்கிறார். Now I have a foundation in the scripture for me. இது මේකේ මට තියෙන අත්තිවාර මට ඉදිරිය ஒரு අස්තිවාරத்தை நான் பெற்றிருக்கிறேன். Father, you said you loved me as you love Jesus. Then whatever the experience you gave Jesus, with you personally, I long for. ස්වාමී මම කිව්වා පියාණනි ඔබ යේසුස් වහන්සේට ප්‍රේම කළාක් මේ මට ප්‍රේම කරලා තියෙනවා. ඒ නිසා යේසුස් වහන්සේ කොයි දේවල් අත්දැක්කද ඔබ සමග ඒ අත්දැකීම් මටත් ඕනේ. நான் சொன்னேன் ஆண்டவரே நீங்கள் பிதாவே இயேசுவை நேசித்தது போல நீங்க என்னை நேசித்திருக்கிறீர்கள். அதே போல இயேசுவுக்கு உங்களை குறித்து என்னென்ன அனுபவங்கள் இருந்ததோ அதே அனுபவங்கள் என் வாழ்க்கையிலே தேவை. Amen. Hallelujah. Hallelujah. People try to kill Jesus. மனுஷன் இயேசு வහන්සේව මරන්න වෑයම් කළා. மனிதர்கள் இயேசுவை கொலை செய்ய ஆரம்பித்தார்கள். Before his தேடினார்கள். time, அவருடைய நேரத்துக்கு முன்பதாக උන්වහන්සේගේ වෙලාවට කලින් no accidents, කිසිම අනතුරක් නැහැ. no one, no cruel men, කිසිම දුෂ්ට ක්‍රියාවක් නැහැ. no one was able to touch him. කිසිම කෙනෙකුට උන්වහන්සේව அல்லாண்ட பருணா ஒருவருக்கும் நேரத்துக்கு முன்பதாக அவரை தொட முடியாமல் போயிட்டது. Let me declare what we sang. No weapon formed against me will not prosper. මම කියන්න මම ප්‍රකාශ කරන අපි ගායනා කළා වගේම අපට විරුද්ධව සාධන කිසිම ආයුධයක් சபல வண்ணே நாங்கள் பாடினது போல நான் சொல்லுகிறேன் நமக்கு விரோதமாக உருவாக்கப்படுகிற எந்த ஒரு ஆயுதமும் வாய்க்காதே போகும். Hallelujah. Hallelujah. Father cares for me. පියාණන් වහන්සේ
මා ගැන සලකනවා පිදා என்னை நேசிக்கிறார் என்னை குறித்து அறிந்திருக்கிறார் Father cares for me. பிதா என்னை குறித்து சகலத்தையும் பார்த்து கொள்ளுவார் பிதாவின் வாஞ்சை මා ගැන සලකනවා Jesus said, more than birds. Are you not value more than the birds? යේසුස් නුඹලා කුරුල්ලන්ට වඩා වටිනා නොවේද நீங்கள் பறவைகளை விட நீங்கள் பெரிதானவர்கள் அல்லவா Father feeds the birds. பிதாவின் வாஞ்சை කුරුල්ලන්ට போஷණය What කරනවා about you and me? பிதா அவர்களை போஷிக்கிறார் அப்படி என்றால் உங்களுக்கும் எனக்கும் எப்படியாக இருக்கும் ඔබටයි මටයි කෙතරම් පෝෂණයක් ලැබෙයිද Jesus said, look at the grass, how beautifully dressed. යේසුස් ඇහුවා නුඹලා මේ තනකොළ දෙස බලන්න இந்த புல்லை நோக்கி பாருங்கள் Hey, you are more valuable than the grass. නුඹලා මේ තනකොළ වලට වඩා බොහෝ වටිනා අය நீங்கள் இந்த புல்லை பார்க்கிலும் அநேகம் நீங்கள் விசேஷித்தவர்கள் Oh, you are so of little faith. නුඹ මත ඇදලා ඇති තැනැත්තෙනි සිරිය විශ්වාසම உள்ளவர்களே Why Jesus said little faith? යේසුස් ඇයිවේ මත ඇදලිවන්තය කියලා Because you are taking very less from him. ඒකෝ තුන්වහන්සේ ඔබ බොහොම ටිකයි අරගන්නේ நீங்கள் அவரிடத்திலிருந்து கொஞ்சம் தான் பெற்றுக் Your கொள்ளுகிறீர்கள் Father who made you and me got big hands. දෙවියන් වහන්සේ ඔබමයි මාවයි මව්වව දෙවියන් වහන්සේට බලව ලොකු දෑත් තිබෙනවා. උඹලේ පடைத்த தேவனுக்கு பெரிய கை இருக்கிறது. Amen. Hallelujah. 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 So important. ඉතාමත්ම වැදගත් දේ මිகவும் முக்கியமான காரியம். You know, when you experience this God's love, then only you will be able to show the true love to others. ඔබ දෙවියන් වහන්සේගේ ප්‍රේමය අත්දැකීදී තමයි සැබෑ ප්‍රේමය උගන්න අයට පෙන්වන්නට වෑයම් කරන්නේ. நீங்கள் தேவனுடைய அன்பை நீங்கள் ருசி பார்க்கும் போதுதான் அந்த அன்பை நீங்கள் மற்றவர்கள் காண்பிக்க ஆரம்பிப்பீர்கள். Hallelujah. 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 Bible says you need to believe that God loves you. வேதம் சொல்லுகிறது நீங்கள் நம்ப வேண்டும் இயேசு உங்களை நேசிக்கிறார் என்பதை பைபிளே කියනවා. ඔබ විශ්වාස කරන්න ඕනේ දෙවියන් වහන්සේ ඔබට ප්‍රේම කරන බව. The just shall live by faith. ධර්මිෂ්ඨයා ඇදහිල්ලෙන් ජීවත් වෙයි. நீதிமான் விசுவாசத்தினால் பிழைப்பான். We sing songs. අපි ගායනා කළාද ඉඳ நாங்கள் பாடின We பாடல்களை don't feel, brother. අපිට ඒක වැඩි හැඟිුන්නේ අපි අවලව උනරවිல்லை. Yes, we feel boring. අපිට නිකන් එක කම්මැලිකමක් We තිබුණා don't ඒක feel බෝරින් ආරන්නේ. Jesus. We didn't feel Jesus. நாங்க இயேசுவை எங்களுக்கு உணரவில்லை. இயேசுவான்ஸ் අපිට හැඟුන්නේ නැහැ. These are all your senses are trying to tell you. මේව ඔබගේ හැඟීම් තමයි ඔබට කියන්න ගියාම පරි ඉවයිකල් சொல்ல முயற்சிகள் உங்கள் உணர்ச்சிகள். Your senses are telling God's word is not true. உங்கள் உணர்ச்சிகள் சொல்லுகிற தேவனுடைய வார்த்தை வந்து உண்மை அல்ல. ඔබගේ හැඟීම් කියන இயேசுவான்ஸ்ගේ වචනේ සත්‍ය නොවේ කියලා. Jesus said, you and me are believers. When we are get together, I am there. இயேசுவான்ஸ் කියන ඔබයි මම ඇදලිවන්තයන් ලෙස අපි එක තැනක රැස් වෙද්දී මම ඒ ස්ථානයේ ඉන්නවා. இயேசு சொல்கிறார் நீங்கள் ஒன்றாய் கூடி வரும்போது நான் அந்த இடத்துல இருக்கிறேன் என்று. Jesus is physically your God Almighty. If he is physically here, යේසුස් වහන්සේ බලවන්ත සර්ව බලධාරී දෙවිඳුන් උන්වහන්සේ මේ ස්ථානයේ මාංශයෙන් සිටිනවා නම් how do you respect him? ඔබ කොහොමද උන්වහන්සේට ගෞරව කරන්නේ? How do you adore him? කොහොමද උන්වහන්සේට වැඳ වැටෙන්නේ? How do you worship him? කොහොමද උන්වහන්සේට නමස්කාර කරන්නේ? You need to do the same if you are walking by faith. ඔබ ඇදහිල්ලෙන් ගමන් කරන පුද්ගලයෙක් නම් උන්වහන්සේ නොපෙනීදීම ඔබ ඒ දේවල් කරන්න ඕනේ. இயேசு கிறிஸ்து இடத்திலே இருப்பாரானால் மாம்சத்திலே நாங்கள் எப்படியாக அவரை கனப்படுத்தி மரியாதை கொடுத்து அவரை ஆராதனை செய்து அவருடைய பாதங்களை நாங்கள் விழுந்து நாங்கள் நமஸ்கரிப்போமோ அவரை நாங்கள் காணாமல் விசுவாசிக்கும் போது அதே மரியாதைகளை அதே ஆராதனை அதே கனத்தை நாங்கள் செலுத்த In வேண்டும். my personal worship, அப்போதைய புத்கலிக நமஸ்காரம் எங்கள் தனிப்பட்ட ஆராதனையிலே my heart will say, okay, sit down and worship. என்னுடைய இருதயம் சொல்லுகிறது நீங்கள் உட்கார்ந்து நீ ஆராதனை செய்யலாம் මගේ හදවත කියනවා වෙලා නමස්කාර කරමු. Oh, that will be more comfortable for you. ඒක ඔබට ටිකක් පහසුව වැඩි වේ. ඔබලට அது கொஞ்சம் ඉලක්කமாக இருக்கும். Psalm 92 says, නමුත් ගීතාවලිය 92 කියලා හිතනවා. 92 or 95 it says, 92 හරි 95 හරි සංගීත 92 95 சொல்லுகிறது. kneel down before God
Almighty. සර්ව බලධාරී දෙවියන් වහන්සේ ඉදිරියේ දන නමව සර්ව වல்லමුள்ள தேவனுக்கு முன்பதாக முழங்கால் So படியே. when I worship, I believe that God is there. මම නමස්කාර කරද්දී මම විශ්වාස කරන තරයෙන්ම දෙවියන් වහන්සේ එතන ඉන්නවා. நான் ආරාධனை செய்யும் போது நான் நம்புகிறது தேவன் அங்கே My இருக்கிறார். senses say no. මගේ හැඟීම් කියනවා නැහැ කියලා, என்னோட உணர்ச்சி சொல்லுகிறது இல்லை My என்று. feeling is no. என்னுடைய உணர்ச்சிகள் சொல்லும் இல்லை. මගේ හැඟීම් කියයි නැහැ. But I dare to say no. His word is to his ear. Therefore, I kneel down and I worship God Almighty. නමුත් මම මගේ හැඟීම් වලට විරුද්ධව මම දන නමලා උන්වහන්සේගේ පාමුල නමස්කාර කරනවා. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. ස්තුතියි ස්වාමී. Thank you, ස්තුතියි Jesus. ස්වාමී. Jesus said, இயேசு வහන්සේ இயேசு சொன்னார், if you do not love, then there is no God's love in you. ඔබ ප්‍රේම කරන තැනැත්තෙක් නොවේ නම් දේව ප්‍රේමය ඔබ තුළ නැහැ. நீங்கள் நேசிக்காவிட்டால் தேவ அன்பு உங்களுக்குள்ள இல்லை. Amen. Hallelujah. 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 Today, what about the love which is in you? ඔබ තුළ තිබෙන ප්‍රේමය, මා තුළ තිබෙන ප්‍රේමය, உங்களுக்குள்ள எனக்குள்ள இருக்கிற அன்பு எப்படிப்பட்டவைகள்? Can you put 1 John 4:7, Richard, on the screen? Can you love that who hurts you? එක யோவான் 4:7 1 யோவான் 4:7 நாங்கள் வாசிப்போம். Can you love the people who hurts you? ඔබට විරුද්ධව වැඩ කරපෑයට ඔබට ප්‍රේම කරන්න පුළුවන්. உங்களுக்கு விரோதமாக காரியங்களை செய்தவர்களை நீங்கள் நேசிக்க When முடியுமா? something bad happens to you, can you stop talking about that particular person or gossiping about the particular person with others? යම් කිසි වැරද්දක් ඔබට සිද්ධ වුණා නම් ඒ සම්බන්ධව ඔබ තව කෙනෙක් එක්ක කතා කිරීම ඔබට නතර කරන්න පුළුවන්ද? ஒரு காரியம் நடந்திருந்தால் உங்களுக்கு அதை குறித்து நீங்கள் பேசுவதை நீங்கள் நிப்பாட்ட முடியுமா? If you believe God's love has forgiven all your sins, then if you experience that, if you believe that, then definitely automatically you will forgive her. ඔබ දෙවියන් වහන්සේ ඔබගේ සියලු පාප කමා කරා කියන අත්දැකීම ඔබේ ජීවිතේ තිබෙනවා නම් ඔබ ඒක තරයෙන්ම විශ්වාස කරනවා නම් අර තැනැත්තගේ පාපය සම්පූර්ණ ඔබ අමතක කර දමනවා. தேவன் உங்களை நேசிக்கிறார். தேவன் உங்கள் பாவங்களை மன்னித்தார் என்று நீங்கள் அறிந்திருப்பீர்களானால் நீங்கள் ஆட்டோமேட்டிக்கலி அந்த பாவங்களை அவர்கள் செய்த விரோதமான காரியங்களை மறந்து விடுவீர்கள். Brother, sister, do you want or do I want God to work in me? சகோதர சகோதரிகளே, தேவன் உங்கள் வாழ்க்கையிலே நான் செயல்பட வேண்டும் என்று நீங்கள் விரும்புகிறீர்களா? සහෝදර සහෝදරියනි, දෙවියන් වහන්සේ අපේ ජීවිතවල ක්‍රියා කරන්න ඕන කියලා ඔබ කැමති වෙනවද? Do I long or want God's anointing flow out of me? මා තුලින් දෙවියන් වහන්සේගේ ආලේපය ගලා එන්න ඕන කියන ஆஷாවක් பிபாசයක් මට තියෙන என் வாழ்க்கை மூலமாக தேவனுடைய அபிஷேகம் கடந்து வர வேண்டும் என்றதான ஒரு ஆசை வாஞ்சை உங்களுக்கு இருக்கிறதா? Do I long for my inner eyes be open so I can see the spiritual world? මගේ ආත්මික විවෘත වෙන්න ඕන කියන பிபாசයක් මට තියෙනවද? ඒක මට ආත්මික තලයේ දකින්න පුළුවන්. என்னோட ஆவிக்குரிய கண்கள் திறக்கப்பட வேண்டும் என்ற ஒரு ஆசை இருக்கிறதா? அப்பொழுது நான் ஆவிக்குரிய காரியங்களை காணக்கூடியதா இருக்கும். Jesus said, I will give you a new commandment. இயேசுவுக்கு மම අලුත් ආඥාවක් ඔබට දෙන්න. இயேசுனால் புதிய கட்டளை நான் உங்களுக்கு தருகிறேன். This is that command. මේක තමයි ඒ අනර්ම. இதுதான் அந்த கட்டளை. Hallelujah. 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 What is your compassion is saying? ඔබගේ අනුකම්පාව කුමක්ද කියන්නේ? உங்களுடைய Do you have compassion like Jesus? இயேசுவை போல உங்களுக்கும் ஒரு மற்றவர்களை குறித்து ஒரு அன்பு இருக்கிறதா? கரிசனை இருக்கிறதா? கரிசனை. Hallelujah. Hallelujah. How far you are ready to help others who are in trouble? ඔවුන්ගේ ප්‍රශ්නයේදී අපිට ඔවුන්ට උපකාර කරන්නට හදවතක් තියෙනවද? Are you care about the orphan children? ඔබ ඇවිල්ලා අනාථ දරුවන් ගැන ඔබ සලකනවද? අනාථ පිள்ளைகளை குறித்து நீங்கள் கரிசனையாக Do you இருக்கிறீர்களா? care about widows? ඔබ වැඳපුවන් ගැන සැලකිලිමත් වෙනවද? விதவைகளை குறித்து நீங்கள் கரிசனையா இருக்கிறீர்களா? God's word is saying when you consider to help the poor, your health will flourish.
ඔබ ඇවිල්ලා දේවචනය කියන ඔබ ඇවිල්ලා ඒ වගේ දිලිඳු දුප්පත් මිනිසයන්ට උපකාර කරන්නට ඔබ වෑයම් කරද්දී ඔබ ඇවිල්ලා ඔබට සුවය ලැබෙනවා. You know, love is a decision. ඔබ දන්නවද ප්‍රේමය කියන්නේ තීරණයක්. අන්බු என்பது තීර්මාனம். Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. ස්තුති ස්වාමීනි. Thank you, Lord. ස්තුති Thank ස්වාමීනි. you, God. ස්තුති ස්වාමීනි. I love so God can manifest himself through me and to others through me. මම ප්‍රේම කරන විට දෙවියන් වහන්සේ මා තුලින් අන් අයටත් නිරූපණය වන්ට යනවා. நான் நேசிக்கும் போது தேவன் எனக்குள்ளும் என் மூலமாகவும் அவர் வெளிப்பட போகிறார். Amen. Hallelujah. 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 So let us love one another, for love comes from God. ඉතින් අපි එකිනෙකාට ප්‍රේම කරමු. ප්‍රේමය පැමිණෙන්නේ දෙවියන් වහන්සේගෙන්. ஒருவரையொருவர் அன்பு செலுத்துவோம். அன்பு தேவனிடத்திலிருந்து வருகிறது. Without love, you can't pray for this country. ප්‍රේමයක් නැතුව මේ දේශය වෙනින් අපිට ආඥා කරන්න බෑ. අன்பு இல்லாமல் இந்த தேசத்துக்காக நாங்கள் ஜெபிக்க முடியாது. Traditionally, I can. මට පුළුවන් චාරිත්‍රයක් අනුව විදිහට ஒரு பழக்க தோஷமாக நான் செய்யலாம். I can participate in everything. මට පුළුවන් හැම දෙයකටම සහභාගී වෙන්න ඔவ்வொரு කාලයකම நான் வந்து பங்கு பெறலாம். Do you see the way how God sees things? දෙවියන් වහන්සේ දකින විලසින් ඔබ දේවල් දකිනවද? தேவன் காண்ற விதமாக நீங்கள் காரியங்களை பார்க்கிறீர்களா? Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord. ஸ்துதி சுவாமி. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. ஸ்துதி சுவாமி. Thank you, Jesus. இயேசுவே. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is so interesting. දෙවියන් වහන්සේ හරීම කැමැත්තෙන් ආශාවෙන් දේවன் மிகவும் அவர் விருப்பமாக இருக்கிறார். When you spend your private time with God, ඔබගේ පුද්ගලික වේලාව දෙවියන් සමග ගත කරලා நீங்கள் தனிப்பட்ட நேரங்களிலே தேவனோடு செலவு செய்யும் your போது personality changes. ඔබගේ පුද්ගලිකත්වය වෙනස් වෙන உங்கள் தனிப்பட்ட வாழ்க்கை முறை மாற்றி அமைக்கப்படுகிறது. Hallelujah. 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 That's why Brother Jeriel, he read a scripture, Psalm, what is that? 150, 150, which says, praise wipe everything you have. දේව ඒක තමයි ජෙරියල් 150 ගීතාවලිය කියවද්දී ඒකේ තියෙන්නේ ඔබට තිබෙන හැම දෙයකම දෙවියන් වහන්සේ ස්තුති කරන ඔබලගේ இருக்கிற யாவற்றிலும் தேவனை துதியுங்கள். Every day you need to experience God and His blessings. හැමදාකම ඔබ අත්දකින්න ඕනේ දෙවියන් වහන්සේව තුන්වහන්සේගේ ආශිර්වාදات. ஒவ்வொரு நாளும் தேவனையும் தேவனுடைய ஆசீர்வாதங்களை அனுபவிக்க வேண்டும். So your heart is filled and full with thanksgiving. එවිට ඔබගේ හදවත පිරිතිරෙනවා ඒ කෘතවේදී හදවත කියන්නේ அப்பொழுது உங்கள் இருதயம் ஒரு நன்றியுள்ள இருதயமாக When மாற்றப்படும். your heart is full and filled with thanksgiving and praise, you enter into the gates of heaven. ඔබගේ හදවත ස්තුති දෙන්නා වූ හදවතේ පූර්ණ වෙදී ඔබ උන්වහන්සේගේ දොරට තුලින් ඇතුල් වෙනවා. உங்கள் இருதயம் நீங்கள் துதியினால் நிரம்பும் போது அவருடைய வாசல்களில் நீங்கள் உட்பிரவேசிப்பீர்கள். Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let me finish this quickly. අපි ඉක්මනට අවසන් කරමු. Hallelujah. Hallelujah. You know why we seek God? ඇයි අපි දෙවියන් වහන්සේව සොයන්නේ? ඒ නම දේවනේ තේරෙනවා. Most of them seek God. Most of the people that seek God, බොහෝ සෙනග දෙවියන් සොයන අනේක ජනங்கள் දේවනේ තේරුகிறார்கள். because of our needs, right? தேவைகள் நிமித்தம் අවශ්‍යතාවයන් නිසා 90% of the crowd need, බොහෝ සෙනගතෙනෙකු වැඩිම පිරිස including අවශ්‍යතාවය නිසා myself, including myself. මමත් තමයි நானும் தேவனை தேடுகிறோமே நாங்கள் தேவைகளை பூர்த்தி செய்வதற்கு. Hallelujah. Yesterday finished and tomorrow another new need. ඊයේ දවසේ අවසන් අද අලුත් දවසේ අලුත් දේවල් Just got your උගන්වනවා. driving license miraculously. දැන් තමයි ඩ්‍රයිවිං ලයිසන් එක පුදුමයෙන්ම ආස්කමකින් ගත්තේ. இப்பொழுதுதான் ඩ්ரைவிங் லைசனை நான் ஒரு அதிசயமாக பெற்றுக்கொண்டேன். Then another need came. දැන් ඊළඟ තව අවශ්‍යතාවයක්. And another need came. තවත් අවශ්‍යතාවයක් ආවා. 50 years, needs after needs.
අවශ්‍යතාවයකට අවශ්‍යතාවයන් වැඩි වෙනවා. தேவைகள் மேல் தேவைகள் கூடிக்கொண்டே போகிறது வாழ்க்கையிலே. And today, actually, I really, how I felt disappointed with myself every time. Need. I need this, I need that. I need the courage, I need this favor, I need the successful, this workplace, that workplace, I have to go up. Every day need. මට අද එපා වීමට පත් වෙන මගේ ජීවිතේ මොළු වෙරුම් පුකුලේ නාන වන්දේ නේද අර දේ ඕනේ මේක වෙද්දි අර කෝනේ අර දෙත් උනේ අර අවශ්‍යතාවය මේ පැත්තේ තියෙන අර කෝනේ தேவைகள் அநேகம் இது முடியும் போது அந்த தேவை இந்த தேவை முடியும் போது அந்த தேவை. This word disgusting is the good word. Disgusting, வெறுப்பு. එපා වීමක් ஒரு வெறுப்பு. And then I heard God spoke to me. එවිට මට ඇසුණා දෙවිඳුන් මට කතා කළ එක. அப்பொழுது நான் கேட்டேன் தேவன் என்னோடு பேசினதை. There is a realm in God's presence. දෙවියන් වහන්සේගේ අභිමුඛයේ තලයක් තියෙනවා. தேவனுடைய சமூகத்திலே ஒரு இடம் உண்டு. You don't have to worry about your need. உங்கள் தேவைகளை குறித்து நீங்கள் கவலைப்பட தேவையில்லை. ඔබගේ අවශ්‍යතාවයක කනගාටු වෙන්න ඕනේ තවත් ඕනෙම නැහැ. When you have the revelation that God is your shepherd. ඔබට තියෙන දරව්ව දෙවියන් වහන්සේ ඔබේ දේරානෝ කියන එක ගැන உங்களுக்கு ஒரு வெளிப்பாடு வரும்போது தேவன் உங்கள் மெய்ப்பனாக இருக்கிறார் என்று. Psalm 23:1, can you put it in the message translation? Psalm 23:1. 123 Psalm 23:1. ගීතාල 123 Come on, this is a realm where we need to get into. ගීතාවලේ 23 මේ දේ තමයි අපි අල්ල ගන්නට ඕනේ. සංගීත 23 ඉතා நாங்கள் பிடித்துக் கொள்ள வேண்டும். Not only that, because I read in the Old Testament, in the New Testament, I can give you more reference where Paul is saying all is in the jail and is writing to Philippians, all your needs are met. God will supply all your needs according to the riches of His grace. Paul does not have needs, he is in the jail. He should put he should change it to our. He did not include himself. මම සොයා බලද්දී මම බොහෝ දේවල් මම දැක්ගත්ත පණවිස්ම අලුදිස්ම මම දකින පෞල්ත මම කියනවා ඔහු සිරගෙදර ඉන්නද්දි තෝඩියන්නේ කුමක්ද දෙවියන් වහන්සේ අපි වමනකන් සියල්ල උන්වහන්සේගේ මහිමේ සම්පතේ ප්‍රකාරයට අපට දෙනවා කුමන්ද ස්ථානේ කියන්නේ ඔහුගේ නුඹලාගේ වමනකන් සියල්ලම උන්වහන්සේගේ යාවෝ මහිමයිලේ දේවன் சந்திப்பார் என்று பவுல் எழுதுகிறார். He is telling I long only to understand His presence, His resurrection power, and I want to partake in His suffering and in His death. ඔහු ඒ සිරාඩස්සේ සිටිද්දී තෝඩියන්නේ කුමන්ද මට ඕනේ උන්වහන්සේගේ දුක උන්වහන්සේගේ උන්වහන්සේගේ කුරුසිපත් වීමට උන්වහන්සේගේ දෙයට මම පංගුකාර වන්නට ඕනේ කියලා. அவர் சிறையிலே இருக்கும் போதும் அவர் தேவைகளை அல்ல அவர் சொன்னார். அவருக்கு தேவையானது தேவனோடு தேவனுடைய காரியங்களிலே ஈடுபட பங்கு பெற வேண்டும். Moses in the Old Testament is saying I want to see you. I want to experience you. This is what I long for. So give me more revelation. I want to see you with my physical eyes. This is what he prays. ඉතින් ඔහු කොහොමද කියන්නේ මගේ භෞතික ඇස්වල ඔබ දකින්න ඕනේ මම ඔබ බලන්නට ඕනේ ඒ තවත් ඔබ ගැන ආශාවක් මට ලබා දෙන්න. No more needs. අවශ්‍යතාවයන් නොවේ දේවල් අල්ල. You know, these people are very different. Their body is very different. Their spirit, soul and body entirely changed. ඔබ දන්නවද මේ මනුෂ්‍යයන් මේ බයිබලයේ මේ මනුෂ්‍යයන් සම්පූර්ණ වෙනස් ඔවුන්ගේ ආත්මේ ප්‍රාණය ශරීර සම්පූර්ණ වෙනස් වූ තලයක්. A snake is beating Paul. ඉතින් ඒ සර්පයා විසින් පවුල දෂ්ට කළ විටදී සර්පමානද පවුලේ කුට්ටපොදු කොට්ටපොදු. Paul is a well-educated man. Paul is a well-educated man.
පාවුලයිලා හොඳ ඉගෙන ගත්ත මිනිස්සේ පාවුල් நல்ல படித்த පට්ටදාරි. Even an uneducated will know if a snake bit you, you will have poison. ගෘහගත් මිනිස්සෙක් හරි දන්නවා සාමාන්‍ය සර්පෙක් දෂ්ට කළොත් මැරෙනවා කියලා. ஒரு படிப்பு இல்லாதவன் கூட அறிந்திருக்கிறான் பாம்பு கடித்தால் மனுஷன் சாவான். Anybody does not know this, a poisonous snake bit you, you will die. Anybody does not know here? කවුරු දන්නේ නැද්ද මේ විසගෝර සර්පෙක් දෂ්ට කළොත් මැරෙයි කියලා? විස පාம்புகள் கடித்தால் சாவார்கள் யாருக்கும் தெரியாதா? And Paul, he shook the snake into the fire. පාවුල් ඇවිල්ලා ඒ සර්පයා ගසා දැම්ම ගින්නට. පාවුල අක්කිලි කියන සර්පතේ උදරි පොට්ට People were eagerly waiting to see the death of Paul. ඉතින් මිනිස්සු හරි ආසයි බලලා ඉන්නේ පාවුල් දැම්මේ කියලා. මනිදට පාතකොණ්ඩේ දැන් ඉපොළද විලද සාවාරේ. He didn't care at all. ඔහු ඒ ගැන කිසිම තැකීමක්වත් ගත්තේ නැහැ. අවරාධ කුරුතේ දුර ප්‍රචලිත எடுத்துக்கொள்ளவில்லை. Nothing happened to him. ඔහුට කිසිවක් වුණේ නැහැ. அவர் கொண்டு நடக்கும். Hallelujah. Hallelujah. What kind of a realm these people are? කොයි වගේ තලයකද බලන්න මේ සෙනගීට எப்படியான ஒரு சமூகத்தை வைத்து அவர்கள் இருக்கிறார்கள் என்று பாருங்கள். Moses is more than 100 years old. His eyes never got dim. මෝසෙස් ඇවිල්ලා අවුරුදු 100කට වඩා වයසයි. නමුත් ඔහුගේ ඇස් අන්ධ වුණේ නැහැ. මෝසේ 100 වයසේ தாண்டினவர். ஆனாலும் கண் பார்வை குறையவில்லை. I think brother Baba did not reach 50, still he is finding difficult to read. பிரதமர் 50 தாண்டேவில்லை. ஆனாலும் கண்ணாடி போடுகிறார். பிரதமர் 50 පැනලත් නේ කண்ணාடி දානවා. I'm just touching my hands and I'm saying, eyes, you will never ever go dim. Jesus' name, 2020 vision, restore. මම සමහරවිට මගේ ඇස් අල්ලගෙන කියනවා මගේ ඇස් අන්ධ වෙන්නේ නැහැ ඒසොන්සගේ නාමයෙන් මට අර 2020 විෂන් එක මට තියෙනවා ඒසොන්සගේ නාමයෙන් කියලා. I long for God's power. දෙවියන් වහන්සේගේ බලයට මම ආශා I වෙනවා. long for God's blessing. தேவனுடைய ஆசீர்வாதங்களுக்கு வல்லமைக்கு I நான் believe that He வாஞ்சிக்கிறேன். loves me unconditionally. දෙවියන් වහන්සේ මාව කොන්දේසි විරහිතව ප්‍රේම කළා කියනවා. නිබන්ධනේ අච්ච අන්பினாலே தேவனை அன்பு I செலுத்துகிறார். believe that in my any circumstances He is there to help me. මම කොතේන මොනම වාතාවරණයක ගියත් මම දන්නවා දෙවියන් වහන්සේ මට උපකාර කරන්න ඉන්න කියලා. எந்த சூழ்நிலை ஆனாலும் தேவன் எனக்கு உதவி செய்ய இருக்கிறார் என்பதை நான் அறிந்திருக்கிறேன். He has died for me, He has given His life for me, and definitely He will take care all things which I need. උන්වහන්සේ මාවිලේ මියගේ උන්වහන්සේගේ ජීවනය මට දුන්නා. මට උවමනා කරන හැම දෙයක්ම උන්වහන්සේ මට සපයන. தேவன் எனக்காக மரித்தார் உயிர்த்தார். எனக்கு தேவையான எல்லா காரியத்தையும் தேவன் சந்திப்பார். Amen. Hallelujah. Hallelujah. People of God, தேவ ஜனதாவின் தேவனுடைய மனிதர்கள் let us long for His love. தேவனுடைய அன்பை வாஞ்சிப்போம். Let us experience His presence. උන්වහන්සේගේ අභිමුඛ අත්දැකීම අවුடைய සමූහத்தை நாங்கள் අනුභවිப்போம். Let us find His will for us on this earth. දෙවියන් වහන්සේ කැමැත්ත අපේ ජීවිතයේ මේ මහ පොළවේ අපි අත්දැකීමු. தேவனுடைய සිතத்தை எங்கள் வாழ்க்கையிலே இந்த பூமியிலே நாங்கள் பெற்றுக்கொள்வோம். Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let us everyone stand in the presence of God. தேவ அபிமுக අපි සමු කිනාම Hallelujah. සමූහத்திலே நாங்கள் ஏற்று இருப்போம்.